everyone, and welcome back to Chemical Engineering Economics and Project Management course from the Chemical Engineering Undergraduate Program at ITB. So we are in module number 3 in plant cost estimation. And in this segment, we will discuss some order of magnitude and also study estimate methods. Okay. Baik, kita sekarang berada di modul nomor 3 mengenai perkiraan biaya investasi pabrik, dan dalam segmen kali ini kita akan membahas sejumlah metode estimasi orde besaran dan juga metode estimasi kajian. Okay, so let us start. This diagram tells you the two systems of classification of CapEx estimates. This is the 5 scale scheme, and this is the 3 scale scheme, and we are going by this 5 scale scheme in this class. Okay, so we are here right now. Baik, ini adalah penggolongan dari metode-metode perkiraan biaya pabrik atau biaya modal. Ini adalah metode-metodenya. Kemudian, dan seperti yang Anda lihat, ada 2 sistem untuk menggolongkan metode-metode tersebut. Yang sebelah kanan adalah sistem 3 tingkat atau 3 skala, dan sebelah kiri adalah sistem 5 skala. Nah, di dalam kuliah ini kita menggunakan sistem 5 skala. Dan sekarang kita berada di sini. Order of magnitude methods is also called CFE methods, okay, or capacity factor estimates. And these methods are generally very quick. Okay, you can easily do these kinds of estimates in a matter of minutes as long as you have the appropriate data. Consequently, they have generally poor accuracy. Okay, and because they're so quick to do, CFE calculations are usually done in-house. In the sense that we don't need to hire any consultant just to do these calculations. Okay. And these are the 3 methods that we are going to cover in this segment. Turnover ratio, FCI per annual ton capacity, and also 7/10 exponential rule. Ya. Baik, jadi metode orde besaran ini juga dikenal dengan istilah metode capacity factor estimates, CFE. Ya. Nah, sebagai suatu kategori, metode ini bersifat sangat cepat, ya, sangat kasar. Jadi akurasinya biasanya tidak terlalu bagus. Tetapi karena mereka ini bisa dilakukan dengan sangat cepat, maka perhitungan-perhitungan CFE ini biasanya dilakukan saja in-house. In-house maksudnya yang melakukan adalah perusahaan pemrakarsa proyek itu sendiri. Tidak perlu menyewa jasa konsultan hanya untuk melakukan perhitungan CFE. Dan ini adalah 3 metode yang akan kita bahas dalam segmen ini, yang termasuk dalam kategori metode-metode orde besaran. Dan semua metode ini tidak akan memerlukan rancangan proses apapun. Okay, now let's take a look at the greater detail at these 3 order of magnitude methods. Okay, and the reference for this one is Garrett's book. Number 1 is the complete plant cost estimating chart, and you can see, you can examine these charts in Garrett's book in appendix number 2. I'm 100% sure that you can figure out how to use those charts very, very quickly. The second method is the turnover ratio, which is defined as the annual sales of product divided by plant capital cost. Okay. And again, you can find the table that outlines this, the value of turnover ratios of various chemical products in Garrett's book. Okay, and 2 informations are involved here: annual sales of product and plant capital cost. Okay, the product price are taken from Chemical Marketing Reporter, which was published in 1987. Again, this is in Garrett's book. Of course, if you can somehow find an updated version of turnover ratio that uses newer data, that will be perfect. Okay, and the plant capital costs are read from charts in appendix 2. Okay, yep. Jadi metode yang pertama adalah metode diagram perkiraan harga untuk pabrik-pabrik lengkap. Jadi alih-alih alat per alat yang ada di sini di buku Garrett appendix kedua, ini adalah cost curve atau kurva harga untuk seluruh pabrik. Kemudian metode yang kedua adalah turnover ratio, yang definisinya adalah nilai penjualan produk atau omset produk tahunan dibagi biaya modal pabrik. Ya. Jadi ada 2 informasi di sini, harga produk dan harga pabrik. Harga produknya diambil dari jurnal Chemical Marketing Reporter, yang untuk di buku Garrett yang diambil adalah edisi terbitan 1987.
Tentu saja kalau Anda bisa mendapatkan data-data yang lebih mutakhir, itu menjadi jauh lebih bagus. Kemudian harga pabriknya sendiri dibaca dari Appendix 2, dari chart yang ini maksudnya. Ya. Kalau Anda buka bukunya Garrett, Anda akan mendapatkan tabel yang berisi satu daftar yang cukup panjang mengenai jenis-jenis produk yang tersedia, nilai-nilai turnover ratio-nya. Oke. Saya yakin Anda akan bisa dengan tidak terlalu lama Anda bisa mengetahui bagaimana cara menggunakan complete plan cost estimating chart ini maupun tabel turnover ratio yang ada di buku Garrett. Okay. And the last method for this category is the 7/10 exponential rule, and you can apply this method as you will with individual equipment cost estimate. Okay. Now, for individual equipment cost estimate, this exponent is usually 0.6. But here, the exponent is 0.7. So cap 1 and cap 2 refers to capacity 1 and capacity 2. So if you have an FCI for a process plant at 1 capacity, you can calculate the FCI for the plant different capacity using this correlation. Okay. Jadi metode yang terakhir ini adalah metode eksponen 7/10. Penggunaannya sangat mirip dengan rumus eksponen untuk mengkoreksi harga alat individual terhadap kapasitasnya. Tetapi kalau di sana, untuk alat individual kita menggunakan eksponennya 0,6, 6/10 rule di sini adalah 7/10 rule, jadi pangkatnya 0,7. Ya, jadi Anda bisa lihat bahwa tidak ada rancangan pabrik apapun yang diperlukan untuk menggunakan metode-metode CF ini, Capacity Factor Estimates. Now, we've come to the second category, which is the study estimate. And actually, if you look at the 3-scale system, these two estimation methods are lumped together as one larger category, which is simply called order of magnitude estimates. Okay, so again, it really depends on whether we're talking about 5-scale system or 3-scale system. And these are the names of the methods for study estimates. Jadi sekarang kita bergerak ke sini. Kalau Anda perhatikan dalam sistem 3 skala antara order of magnitude atau capacity factor estimate dengan study estimate ini digolongkan menjadi satu kelompok order of magnitude estimate. Ya. Dan ini adalah metode-metode yang tergabung di dalam masing-masing golongan tersebut. So in this study estimate method, we require main equipment sizing calculations. Okay. Usually using shortcut sizing is sufficient for this type of estimate. And then we also require purchase cost data, okay, in FOB basis. Now, pay attention to this small but important detail here again. So for study estimate methods, the equipment purchase cost basis is FOB, free on board, right? Not delivered equipment cost. This is perhaps one of the most famous study estimate method called the Lang method, which uses a single factor. Okay, again, very, very simple. So what you do here is first you determine the purchase cost in FOB basis of all major equipment. Remember, only major equipment is sufficient, right? And then we take the summation of all of those purchase costs of major equipment and then multiply it with the single factor to obtain the CTM, total module cost of plant. Okay. We will discuss in the next segment what CTM means, okay? And the value of this Lang factor, this so-called Lang factor, depends on whether our plant is dominated by fluid processing or perhaps it's balanced between solid and fluid processing, and whether it's dominated by solid processing. Okay? And these are the values of the Lang factors, okay? Going from fluid to solid, the multiplication factor decreases, which indicates that capital expense tend to be more expensive for fluid processing plants compared to solid processing plants. Alright. Jadi metode yang pertama adalah metode Lang. Ini metode yang sangat populer untuk kategori study estimate. Ya. Yang diperlukan di sini adalah harga beli alat dalam basis FOB. Hanya untuk peralatan utama saja. Kemudian harga-harga beli tadi kita jumlahkan, ya, dan kita kalikan dengan satu faktor saja, namanya adalah faktor Lang. Di mana besaran dari faktor Lang ini tergantung dari pabrik kita mengolah apa.
Kalau pabrik kita didominasi pengolahan fluida, maka konstantanya adalah ini. Jika pabriknya kira-kira balance antara fluida dengan padatan, maka konstantanya ini. Dan jika pabriknya didominasi oleh pengolahan padatan, maka konstantanya adalah ini. Dan Anda bisa lihat bahwa semakin pabriknya cenderung mengolah fluida, maka faktor lengthnya meningkat. The second method in study estimate is called the hand method. Now, instead of length method, this uses several factors. Okay, again, what you need as the basis for the calculation is the FOB purchase costs of the main equipment. And then you group the equipment according to these classification. Okay, fractionation columns, pressure vessels, heat exchangers, and so on, in which each equipment category has its own multiplication factor. Okay. So what you do then is you multiply each of the purchase cost within this group with its appropriate cost factor, the hand factors, and then you add up everything. Ya, jadi metode yang kedua adalah metode hand. Dalam metode hand ini sama ya. Jadi informasi umpan yang diperlukan adalah harga beli alat dalam basis FOB. Kemudian peralatan tadi kita bagi-bagi menjadi beberapa kategori sesuai tabel yang ada di sebelah kanan sini. Dan jumlah purchase cost ya, jumlah purchase cost untuk setiap kategori kemudian kita kalikan dengan faktor yang sesuai. Misal untuk kolom-kolom distilasi faktor pengalinya ada 4, untuk fired heaters ini faktor pengalinya adalah 2 dan seterusnya. Kemudian itu semuanya kita jumlahkan untuk mendapatkan total module cost. Okay. And please read Cooper book subsections 431 and 432, which tells us in a lot more detail about these study estimate methods. Okay, all right, that's it for the segment, and we'll see you in the next one. Thank you.